أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في القرآن، Allah تبارك وتعالى dan Quran, dan soura 17, ayat 7, li dir nou: "إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم." Si zot fer lebien, zot fer bien pou zot mem. Savedir Rabbul Alamin pe dir nou, si nou fer enn bon aksion, alor sa bon aksion la kan nou pe fer, kisannla ki profite ar sa, kisannla ki pou benefisie avek sa, se noumem. Answit, Rabbul Alamin li dir nou: "وإن أسأتم فلها." E si zot fer move, zot fer move pou zot mem. Ninport ki bon aksion ki enn mizilman li fer, et sir e sertin ki ena profi, ena dibien pou limem ladan. E koumsa mem, ninport ki move aksion enn personn li fer, sa osi ena so maler, ena lemal pou li dan sa move aksion la. Dan Quran, dan soura 41, ayat 46, Allah Jalla wa Ala, li dir: "من عمل صالحا فلنفسه." Selwi ki fer bon aksion, se pou limem. E li dir: "ومن أساء فعليها." E selwi ki fer move aksion, se kont limem. Kan mo fer enn bon aksion, sa li pou zwe dan mo lavantaz. E koumsa mem, si mo fer enn move aksion, mo dezobeir Allah, mo amenn bann aksion ki Allah pa kontan, sa, chers frères et chères sœurs en islam, sa osi li pou zwe kont mwa. Nou bann aksion, se samem sours de nou boner dan sa dunya la, osi bien nou maler. Ninport ki bann fasilite, bann bon etap ki mo pe traverse lor sa later la, se atraver kwa? Se atraver bann lobeisans, bann bonn aksion ki mo pe amene pou mo Kreater, Rabbul Alamin. Dan Quran, Allah dir nou: "ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا." Selwi ki ena taqwa, selwi ki li met enn baryer ant li avek Allah so pinision, Rabbul Alamin li dir, li fasilit pou li tou so bann zafer. La ilaha illallah. Sa ayat la pe montre nou enn selwi ki ena taqwa. Savedir bann kiksoz ki Allah finn dir fer, li fer, e bann kiksoz ki Allah finn dir pa fer, e so Rasoul finn dir pa fer, sa mizilman la, li fer tou so zefor pou li res lwin avek sa. Sa personn la, Rabbul Alamin pe pran responsabilite pou fasilit so bann zafer lor sa later la. Kisannla pou kapav met li dan difikilte si Allah pe pran sarz pou fasilit sa krwayan la? La ilaha illallah. Ki kiksoz ki mo bizin fer afin ki Allah li fasilit mwa? Ki kiksoz mo bizin fer afin ki mo amenn enn bon lavi lor sa later la avek bann fasilite? Se ke mo bizin vinn enn mizilman ki mo fer tou mo zefor, mo pe fer bann bonn aksion, ki li swa gran ou peti. E osi bien, Allahu Jalla wa Ala dan Quran, dan soura 42, ayat 30, li dir: "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." E ninport ki maler arive tous zot, se par seki zot lame finn akerir. Savedir, kouma nou dir dan nou langaz, seki nou seme, samem nou rekolte. Si mo finn plant pie letchi, an retour, kan li raporte, mo pou gagn kwa? Mo pou gagn letchi pou mo manze. Me si mo finn plant pikan, kan li raporte, mo atann gagn mang, mo atann gagn melon do? Zame. Ki mo pou gagne? Mo pou gagn pikan. A mwa de swazir mintnan ki mo oule rekolte. Seki bon oubien seki pa bon. Mo oule rekolte bann bon kitsoz de sa dunya la, bann faver de lapar Allah, oubien bann maler, bann difikilte. Sa, sakenn parmi nou, li gete ki li pou fer. Me pou enn selwi ki ena iman, ki intelizan, li kone ki desizion li bizin pran. Tou bann difikilte ki arive tous enn insan lor sa later la, ser frer e ser ser an Islam, kone seki so de lame inn fer. Ki nou bizin fer pou ki sa bann maler la pa tous nou? Res lwin avek bann move aksion. Ki mo bizin fer pou Allah li pran sarz pou fasilit mwa dan sa dunya la, amenn bann bonn aksion? Atansion, al krwar ki enn bonn aksion, se kan al fer hajj, al fer omra, savedir bizin met kas, bizin depans lenerzi, pran avion. Non, non, non. Sa, li form parti de bann bonn aksion. Me eski se sa mem? Non, do. Lwin de la. Mo fer enn sourir avek enn frer, enn bon aksion. Enn bon aksion. Mo pe rant dan masjid, mo trouv ena enn bout dibwa oubien enn bout tisou. Mo ramas li, mo zet dan poubel. Enn bon aksion. Leze, fasil, me Allah rekonpans mwa, Allah kontan. Mo pe marse lor sime, mo trouv enn long koulou dan enn dibwa, si enn loto roule, li kapav pers larou la, gagn fit. Savedir li vinn enn difikilte pou sa dimoun la, osibien li kapav pik dan dimoun so lipie, mo avans li. Enn bonn aksion, pa bizin kas, pa bizin zefor. Lektir Koran, lektir Koran, koz bann bon parol avek dimoun, tousala se bann bon aksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, dedan, li dir nou, "Yatba'ul mayyit thalatha." Ena trwa kitsoz ki swiv enn mayyit, enn personn ki mor, enn mourda, kan pe pran li, pe al anter li, ena trwa kitsoz ki swiv li. E lanvwaye d'Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid." Dan sa trwa kitsoz ki swiv sa mourda la, sa mayyit la, ladan lanvwaye d'Allah dir nou, ena de ki retourne, enn res avek li. Dan sa de, trwa la, de retourne, enn res avek li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Yatba'uhu ahluhu." Ki kitsoz ki swiv li, ki sa trwa kitsoz la? Premie, li dir, se so fami. Enn papa inn kit dunya, kisannla ki pou swiv li pou al kit li dan janaza la, pou al kit li kabaristan? So garson, so frer, so kouzin, kapav so mamo. Savedir enn manb de, kan nou lafami inn mor, ki li swa enn mama inn mor dan enn fami, enn madam oubien enn misie, so bann fami, de kote so mama, so papa, zot tou swiv li, amenn li ziska kabaristan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa maluhu." Deziem kitsoz ki pou swiv mwa kan mo mor, se mo dibien. Par exanp, dan mo vivan mwa, mo ti ena de, mo'nn aste de loto e mo ena enn motosiklet. Kan mo'nn fini kit dunya e osibien mo ena mo kas. Mo'nn kit dunya, mo'nn ale, sa loto la, mo garson inn pran, ladan ena sipa, li'nn pran so frer, li'nn pran kouzin, li'nn pran mo bann neve, so bann mamo, so bann tiatia, dan mo lot transpor mo vann, koumsa mem bann fami inn vini ziska kabaristan, sa li form parti dan mo rises. Enn lexanp sa, li form parti dan mo rises. Sa kas ki'nn servi pou fer mo kas, ki'nn servi pou fer mo mayet, tousala vini. E li dir, wa amaluhu, e so aksion, mo aksion. Trwa kiksoz ki swiv mwa kan mo mor. Premie, mo lafami. Deziem, mo dibien. Trwaziem, mo aksion. Dan hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn dir nou, nou bann bon aksion swiv nou, nou bann move aksion res lamem dan dunya. Non, non. Amaluhu, so aksion, li anglob de, bon e move. Bon, bann bon aksion ki mo'nn fer lor later Allah, sa pou akonpagn mwa. Bann move aksion ki mo'nn fer lor later Allah, sa osi pou akonpagn mwa. E le mesaze d'Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fayarji'u ahluhu wa maluhu." Ladan, dan sa trwa la, mo fami retourne e mo dibien retourne. Mem mo garson kantite kontan mwa, mo frer kantite kontan mwa. Kapav mwa garson ena lavan, mo papa kantite kontan mwa. Li bizin retourne, wi ou non? Li oblize retourne. Li pou res 10 minit laba, 15 minit, 20 minit, 30 minit, 1 er tan, toule 2 er tan. Apre sa ki pou arive? Li oblize retourn lakaz. Si ena gro lapli, li retourn pli vit ankor. Li oblize vinn lakaz. E osi bien, mo dibien retourne. Sa bann loto ki mo ti ena la, retourne pa retourne? Lafami, pran ale pa ale? Tou ale la. Tou ale. Wa yabqa amaluhu, mo aksion res avek mwa. La ilaha. Mo aksion, li pou res avek mwa dan kabar, osi bien ansam avek nou le zour du Qiyama. Si dan mo vivan, mo ti pe fer sink fwa swalat obligatwar pou fer Allah plezir, li pou vinn avek mwa. Mo ti pe gard roza Ramadan, osi bien bann lot roza nafil, li pou vinn avek mwa. Mwa, mo kapav inn bliye ki bann bonn aksion mo'nn arive fer avek mo lame, mo lalang, avek mo lekor. Me Allah kone pa kone? Allah konn tou. Tou pou vinn avek mwa. Tou pou vinn avek mwa. Bann sadaqa ki mo finn done dan Ramadan, li pou vinn avek mwa sa. Bann lektir Koran ki mo'nn fer, li pou vinn avek mwa. Bann namaz tahajjud ki mo finn fer pou Allah, li pou vinn avek mwa. Mo ti pe aste manze, bwar, mo ti pe donn mo mama, papa, mo ti pe nouri mo fami avek larzan halal. Bann bonn aksion, li pou vinn avek mwa dan kabar. Seki mo'nn arive bliye isi, sa osi Allah pou avoye. Sa osi Allah pou avoye. Parski se enn Rab ki zis. Ena boukou pitie lor li. Koumsa mem, tou bann aksion mo'nn mete, bann larzan mo'nn depanse dan masjid, mo'nn kontribie dan masjid, tou bann khayrat, bann dibien ki mo'nn fer lor later Allah, tousala pou vinn avek mwa dan kabar. La ilaha illallah. E osi bien, tou bann move aksion ki mo'nn fer osi pou vinn avek mwa, ser frer e ser. Bann namaz obligatwar ki mo'nn fer pou vinn avek mwa, e bann namaz ki mo'nn rate osi, li pou vinn avek mwa. Si dan mo vivan mo enn personn mo ti pe konsom labwason alkolik, sa pou vinn avek mwa. Si mo dan mo vivan, mo enn personn mo ti bat mo mama, papa, avek sa lame la mo ti zour zot, sa osi mo pran, mo pou ale. Si dan vivan mo'nn kokin drwa dimoun, mo pran sa osi, mo pou al dan kabar. Si dan vivan mo ti enn personn bann dimoun pa ti an sekirite avek mo lalang e avek mo lame, mo pou pran sa osi, mo pou al dan kabar. Mo ti enn personn, mo ti ena tou kapasite pou mo gard roza, me pretex, mo pa'nn gard roza, to kone travay, to kone saler, to kone sesi, to kone sela. Sa osi pou vinn avek mwa. Me selman, me selman, par lord Allah, ena enn kiksoz ki kapav pa fer sa bann move aksion la akonpagn mwa. Fer tawba. Fer tawba lor bann pese ki nou finn fer. Fer tawba lor tou bann gran pese ki nou finn fer, nou kone nou'nn fer, e fer boukou Istighfar avek Allah Jalla wa Ala, koriz nou lavi, frer. Make sure toulezour, kan nou pe al dormi avek leswar, nou fer tawba, nou demann Allah boukou pardon lor bann pese ki nou finn fer. Koumsa, si nou gagn viza axirat dan lanwit, zis sa bann bon aksion la inn reste, e inshallah, vi ki mo finn fer enn tawba sinser pou fer Allah plezir, inshallah, nou gard lespwar lor Allah, ki Allah, li finn pardonn tou sa bann move aksion ki nou finn fer la, e kan nou rant dan kabar, nou pou gagn zis seki bon avek nou, inshallah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konn enn parmi bann rekonpans ki enn mizilman ki ti pe fer bann bonn aksion, li pou gagne dan kabar. Se enn hadith extraordiner, osi bien so deziem parti, li efreyan, li sokan. Lanvwaye d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, dir nou, dan kabar, enn moumin, enn krwayan, pou trouv enn personn pe vinn kot li avek enn zoli vizaz, enn zoli vetman e avek enn bon parfin. Enn mizilman, ki li swa enn misie oubien enn madam, dan so vivan, li finn pran pasians lor lobeisans Allah, li pran pasians pou pa dezobeir Allah. Savedir, li ti presipite pou li fer bann bonn aksion. Li pa ti enn personn pou atann bann moman spesifik afin ki li fer bann bonn aksion. Li pa ti pe atann sipa kan Ramadan vini, ki li pou tir sadaqa, sipa li pou fer lektir Koran. Non, li ti pe kre bann oportinite, li ti pe kre lokazion pou li fer bann bonn aksion pou Allah. Li ti enn oportinis dan fer bann bonn aksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou dan kabar, enn moumin li pou trouv enn personn pe vinn kot li avek enn zoli figir, zoli vetman e avek enn bon parfin, li pou dir li. Sa dimoun la, li pou dir a sa mayet la, sa murda la, pran labonn nouvel d'enn informasion ki pou fer twa kontan. Sa dimoun ki vinn kot sa mayet la avek enn zoli figir, enn zoli linz, enn zoli parfin, li finn vinn pou donn sa murda la enn bon nouvel. Li dir li koumsa, pran labonn nouvel d'enn satisfaksion de lapar Allah. E sa osi, e osi bien bann zardin dan lekel pou ena bann zwisans permanan, sa se zour ki to ti et promi. La ilaha illallah. Allahu Jalla wa Ala finn avoy sa personn la vizavi sa dimoun ki mor la pou donn li enn bon nouvel ki so Rab, so Met, finn satisfe avek li, bazan lor lavi ki li ti amene lor sa later la. Allahu Akbar. E ena bann rekonpans ki Rabbul Alamin inn rezerve pou li, ti fini promet pou donn li sa. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa mayet la pou demande, e twa ki Allah donn twa labonn nouvel d'enn dibien, kisannla twa? To figir, se enn figir ki aport dibien. Sa personn ki finn mor la, li pou le kone sa zoli vizaz, avek sa zoli vetman, avek sa bon parfin la, se ki? Li pou anvi kone kisannla sa. Kan get limem, li amenn bann dibien. Li zoli, enn zoli linz, ena enn bon parfin avek li. Nou kone kan nou santi enn bon parfin, kouma nou santi nou? Sa lestoma la inn ouver, nou santi nou koumsi dire nou rafresi enn tipe, nou gagn bon parfin. De la, sa personn la pou reponn, li pou dir, mo to bon aksion. Mo to bon aksion. E li dir, li fer serman lor Allah. Li dir serman lor Allah, mo pa ti konn twa exsepte to ti prese pou obeir Allah. Get dan so vivan, ki kalite mizilman li ti ete. Li ti prese pou amenn bann bonn aksion. Li ti kone pa zordi, pa demin, li kondane pou li mor, li pou bizin retourn ver so Rab. Touletan li viv avek sa verite la. E li finn amenn bann aksion, li fer tou zefor, tigit boukou, bon tan, move tan, me selman li ador Allah, li presipite. Pa bizin tap so laport avek li pou gagn kontribision. Tel dimoun malad, me bizin sipor. Li al rod dimoun la, li done. Li anvi fer lebien, li. E li dir li koumsa, e to ti lant pou dezobeir Allah, to ti presipite, to ti pe fer vit pou to ador Allah, to obeir Allah, e to ti lant dan dezobeir Allah. Li fer tou so zefor pou ki li pa komet bann gran pese, pou ki li evite seki apel pese, li fer tou zefor li, pou ki li res lwin avek seki apel pese, gran e peti. E sa personn la dir li, alor ki Allah rekonpans twa par lemeyer. Enn parmi bann rekonpans ki enn bon mizilman ki viv dan lobeisans Allah li gagne dan so kabar. O Allah, fer nou vinn parmi sa kategori la. Me zis fer dwa, li sifi? Non. Ki nou bizin fer? Amenn aksion. Amenn aksion. Bon aksion ki mo'nn fer zordi, vandredi, fode samdi la, li plis ki vandredi. Fode dimans la, li plis ki samdi la. Mem pa enn subhanallah anplis, enn paz Koran anplis, enpe dwa anplis. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer e ser ser an Islam, tann ki li dir, dan kabar, enn move dimoun, li pou trouv, premie la, enn bon serviter la. Deziem kategori la, se enn move dimoun. Li pou trouv enn personn vinn kot li avek enn vilin vizaz, vilin vetman e avek enn move loder. Move loder. Li deza vilin, kan get li gagn per. So linz vilin lor li. Osi bien li santi pi. De la, lanvwaye d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, fer nou kone ki sa vilin dimoun avek vilin linz, vilin vetman, vilin move parfin la, avek enn move loder la, li pou dir avek sa personn ki finn mor la, pran la movez nouvel, donn informasion ki pou fer twa sagrin. Allah finn avoy li pou li donn enn move nouvel a sa dimoun ki finn mor la, pou ki fer li sagrin. La ilaha. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li dir, sa se zour ki to ti enn promi. Li dir sa dimoun ki mor la. Mintnan mourda la, li reponn, li demande, li dir, e twa, ki Allah donn twa la movez nouvel, donn maler, kisannla twa? To figir se enn figir ki aport maler. Sa mourda la pe oule kone sa vilin dimoun ki so figir vilin, so linz vilin avek enn move loder, se ki? Li oule kone kisannla sa. Kouma li poz sa kestion la, li gagn so repons, li dir li, momem to move aksion. La ilaha illallah. Momem to move aksion. Li fer serman lor Allah, li dir, mo pa ti konn twa exsepte ki to ti lant pou obeir Allah e to ti prese pou dezobeir Allah. Alor, ki Allah rekonpans twa par le pir. La ilaha. Sa vi isi la, sa vilin figir la, sa vilin linz, sa move loder la, kisannla ki'nn amenn li avek sa mourda la dan kabar? Kisannla? Eski se pa limem? Wi. Limem ki'nn swet so destriksion par limem. Limem ki'nn fer sa bann dega la lor later Allah. Limem ki finn prese pou dezobeir Allah. Limem ki ti kone bizin fer bonn aksion, me li pa'nn fer. Li ti ena larzan, li ti ena kas, li ti ena letan, li ti ena lasante, li ti ena tou. Me selman li prefer viv dan haram ki dan halal. Li'nn al panse ki li pou res dan dounia touletan. Telman dounia inn rant dan so leker. Dan premie parti la, sa zoli figir, sa zoli vetman avek sa bon parfin la, kisannla ki'nn amenn sa avek sa personn la dan so kabar li? Eski pa limem? Biensir, se limem. Kouma? Par amenn bann bonn aksion. Si mwa enn personn, dan mo dounia, mo pe fer bonn aksion pou fer Allah plezir, non pli pou montre lizie dimoun, oubien fer dimoun tande, lorske sa personn la li mor, insha Allah, bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou trouv enn zoli figir, ki ena enn zoli linz avek enn bon parfin ki pou ansam avek li. De lot kote, enn personn ki dan so vivan, li'nn gagn lemesaz, me selman li ena lasante, li ena kouraz, li krink, li ena travay, li ena tou, me selman li finn lant dan obeir Allah. Li pa'nn prese pou obeir Allah, me selman li finn fer vit pou dezobeir Allah. Li pa'nn gete sipa so kas travay la halal, haram, li'nn travay, enn fwa li pe gagn boukou kas. Li'nn deal avek lintere, li ti dan labwason alkolik, li ti pe bat so mama, papa, li kokin drwa dimoun, li fer domine avek dimoun, li kone bizin fer sink fwa namaz obligatwar, li pa fer namaz, li ankor pe travay dan sa bann ler la. Enn vandredi, li kone bizin al enn jouma. Li rant kouma khoutba fini, dernie dimoun, e kouma fer salam, li enn premie dimoun ki sot dan masjid, li ale. Koumsi dire li'nn fer enn lizaz, li'nn vini enn kou. Me leres bann namaz, dan Ramadan si li pa gard roza li. Li pa gard roza, li ena tou so bann kapasite. Li finn mor, li pa'nn fer tawba, li amenn sa avek li dan kabar. Subhanallah. Bann seki vinn apre pou vinn pli difisil. Donk, ser frer e ser ser an Islam, se sa enn ti rapel pou nou pou se swar, se ke pran kont nou bann aksion. Rabbul Alamin, li finn anvway nou lor later, pa pou manz briani, pa pou dormi, pa pou al vakarne, non. Gagn drwa manz briani, gagn drwa vakarne, gagn drwa promne tou, alhamdulillah, tan ki halal, nou gagn drwa fer. Me Allah dir nou, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Li pa finn kre bann jinn e insan, imin, afin ki nou ador li, nou fer so ibadat. Donk, ser frer e ser ser an Islam, nou antan enn selwi ki ena iman, nou pa get sa dounia la parey kouma enn kafir. Ki nou bizin fer nou? Nou bizin vinn enn oportinis dan fer bann bonn aksion, ki li swa gran oubien piti. Si dan mo vivan, mo'nn fer boukou bonn aksion, sa pou akonpagn mwa dan mo kabar, e si enn dimoun dan so vivan, li pa'nn fer bann bonn aksion, li'nn res lwin avek sa bann kalite aksion la, plito, li'nn prefer viv dan dezobeisans Allah, fer bann move aksion, sa osi pou akonpagn li dan so kabar. Nou fer dwa avek Allah, ki li fer nou vinn bann mizilman ki sinser, nou fer dwa avek Allah, ki li fer nou vinn bann mizilman ki amenn bann bonn aksion, e nou fer dwa avek Allah, ki lezour di Qiyama, li pardonn tou bann pese ki nou finn fer, e li met nou dan Jannah al-Firdaus, ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.